Ахсынньы 12 күнэ Российскай Федерация Конституциятын күнэ. Бу күн чэрчитинэн Бүлүү куоратын дьаһалтатын дьиэтигэр 14 саастарын туолбут эдэр ыччакка Российскай Федерация гражданинын паспорын туттарыы бэлиэ түгэнэ ыытылынна. Ол курдук бу күн Бүлүү улууһунааҕы ис дьыала отделын миграционнай службатын начальнига Екатерина Константиновна Николаева үөрүүлээх быһыыга паспордарын туттарда. Салгыы куорат баһылыга Ньургустан Владимирович Афанасьев саҥа паспорт ылбыт оҕолору бу бэлиэ түгүнүнэн истиҥник эҕэрдэлээтэ, инникитин ситиһиилэри баҕарда. Бүгүн мин паспорпын ыллым, ону наһаа чөккүн мин бу дьиҥнээх Российскай Федерация киһитэ буоллум, ону наһаа чочуслаахпын иһин дьоруба киһи үчүгэй. Оҕолор паспорт ылар түгэннэрэ Российскай Федерация Конституциятын күнүн кытта алтыспыта кинилэргэ умнуллубат түгэн буолуо уонна ситиһиилээх буолалларыгар сирдиэ турдаҕа.